Noas de Alcoa. Is sindacaus de s'Alcoa de Portuvesme e is secretarias natzionalis de is metalmecànicus ddus ant convocaus in Palàtziu Chigi po mèrculis primu de su mese làmpadas. At donau sa noa Rino Barca, secretàriu de categoria de sa Cisl de su Sulcis, protagonista, paris a is collegas de CGIL Uila e una centena de operajus, de s'ocupada de oi anante Cunsillu regionali po otenni una data segura de s'atòbiu. Sa cunvocada at cumbintu is siglas a firmai dònnia faina in programma po is dì chi lompint, in mesu ddu aiat puru su biaxi de crasi in sa capitali po apicai unu lantzolu scritu anante Palàtziu Chigi e sa manifestada in Casteddu. A sa mesa partetzipat su sutasecretàriu a sa presidèntzia de su Cunsillu Claudio De Vincenti, su viceministru de su Mise Teresa Bellanova e su guvernadori Frantziscu Pigliaru. Mèrculis chi lompint Abetaus de otenni is arrespustas chi seus abetendi po arresorvi sa dibata, at decrarau Barca, cun s'ispera chi s'acòrdiu cun sa multinatzionali svitzera Glencore lompat a cumpridura. Pranu contras a fogu. A pustis de su fogu mannu chi at tentu domìnigu passau in s'ìsula de Santu Perdu, intre Guardia de is Morus e Punta de is Acocas, su cabugrupu de s'UDC in Cunsillu regionali Giuanni Luisu Rubiu At presentau un'interpellàntzia de apretu cun sa chi punnat a amellorai is mesus destinaus a su logu po sa temporada contras a su fogu, cun prus arresursas po scabulli e prebenni is arrisgus po s'ambienti, prus che totu in is àreas de su Sulcis Igresienti e in is ìsulas minoris. Is fogus funt cumentzaus, narat Rubiu, e ant agatau sena aprontai a sa Regioni chi no at tambeni frunniu resursas umanas e ainas a is entis localis e a is istitutzionis cumpetentis. S'est giai bista, serrat Rubiu, sa farta de mesus inditaus a trastigiai in is padentis in atopu de fogu, innui c'apat bastanti àcua, po no chistionai de sa farta de personali in su Sulcis Igresienti, prus in arrisgu po su fatu de si depi ocupai de s'ìsula de Santu Perdu, logu a innui si lompit cun strobu mannu e chi tenit duncas abisòngiu de prus mesus po scabulli su fenòmenu de su fogu. Ddu at abisòngiu de una mesura lestra po parti de sa Regioni chi donit a su logu is mesus po acarai s'arrisgu chi currit s'ambienti in s'atopu de fogu. Igea, arrespusta Regioni. A pustis de sa denùntzia de su deputau de Unidos, Mauru Pili, sa Regioni pùblicat is abisus de bèndida a s'asta de cincuantacincu lotus po unu totali de benis Igea prus artu de tremillaecincuxentus unidadis chi ant a essi bèndius cun una gara. In d'una nota sa Regioni spricat chi funt terras e edifìtzius de pagu valori, sena importu e chi no serbint a is fainas de sa sotziedadi ca Igea s'ocupat de su mantenimentu de is òbligus de legi acapiaus a is situs mineris e de bonìfica de su logu. In prus, no ddu at arrisgu perunu de avrincus, assegurat sa Regioni e Igea, arrespundendi a su deputau de Unidos, ca su sistema de permissus urbanìsticus e paisagìsticus est cìrdinu meda e duncas est una seguresa po totus, siat po su chi pertocat s'amparu de su logu, siat po sa tutela de is ecosistemas. Sa bèndida de su patrimòniu, serrat sa Regioni, est una aina de importu po s'assètiu nou de su patrimòniu postu in su Pranu Industriali duamillaecuindixi duamillaedexiaseti, aprobau de sa Giunta cun sa delìbera de su seti de su mese argiolas duamillaecuindixi. Is dimandas po partitzipai paris a is sumas propostas tocat a ddas presentai a s'Igea intre su binticincu de su mese argiolas chi lompit. Agricoltura organizada de produsidoris. Favoressi sa comunada de is produsidoris po afortiai su tessìngiu econòmicu e amellorai sa batalla de is filieras agroalimentaris funt unus cantu sceti de is intentus de sa delìbera chi inditat is diretivas regionalis noas in matèria de organizatzioni de produsidoris o OP. chi no siant de ortu e de fruta. Su documentu dd'ant aprobau ariseru sa Giunta bàsciu proponimentu de s'assessora a s'agricoltura Elisabetta Falchi. In Sardìnnia is organizadas de produsidoris arreconnotas po immoi a livellu regionali in dònnia banda, francu sa de ortu, fruta e olias, funt in totu bintotu, spricat s'assessora. Perou, segundu is critèrius bogaus in su mese martzu de su Ministèriu de is Polìticas Agrìcolas e Forestalis, s'intentu est su de favoressi su caminu. conca a sa comunada, chi podit tenni consecuèntzias favorèvolis asuba 'e filieras agroalimentaris meda. Difatis, sa partzida manna de su tessìngiu imprenditoriali nostu aiat a essi assimbillada a sa comunada cumertziali de siendas chi arrennescint mellus a guvernai su mercau, a amparai su rèdditu de is impresas agrìcolas e a su matessi tempus a assegurai produtus arrespetosus de s'ambienti e segurus po su consumidori. Po àteras bandas, che a su de su casu de brebei e de su lati de baca, is critèrius ndi ddus ant pesaus po punnai is impresas a si ponni paris. S'assètiu de is organizatzionis giai arreconnotas de is diretivas noas ant a essi possìbilis finas a su mese friàrgiu de su duamilla e dexaseti. Po is organizatzionis produsidoras is fainas de averiguada e arreconnoscimentu ddas at a fai s'Agentzia Laore, intamis chi is controllus chi sighint po s'aturada de is rechisitus pedius ddus at a fai che a antis s'Agentzia Argea. Pipius in bicicreta in Santu Antiogu. S'assessorau a su sport e a is polìticas sotzialis de su Comunu de Santu Antiogu cuncordat po domìnigu doxi de su mese làmpadas una manifestada dedicada a is pipius. S'atòbiu po s'assentu e sa cunsinna de is arregaleddus dda faint a is otu e mesu in pratza Umbertu, intamis chi sa passillada in bicicreta at a cumentzai a is noi oras e mesu. A pustis de gruxai in bicicreta is bias tzitadinas, ant a lompi a is undixi in s'ora 'e mari ananti su parcu giogus po sa cunsinna de su smurzu e sa partetzipada a sa piatzada po pipius e piciocheddus. Is assentus a sa manifestada depint lompi a s'ufìtziu protocollo de su Comunu intre su seti de su mese làmpadas. Is follus po s'assentai funt a disponimentu in lìnia in su situ de su Comunu de Santu Antiogu e in s'ufìtziu sport de su Palàtziu Munitzipali.